¿Sabías que tu perro o gato podría tener un sistema digestivo comprometido por parásitos sin que veas una sola lombriz en sus heces? Muchas personas creen erróneamente que, si las heces lucen normales, sus mascotas están libres de parásitos internos. Sin embargo, la mayoría de los nematodos, cestodos y protozoos microscópicos, como las giardias, viven y se reproducen en el tracto intestinal, liberando huevos microscópicos invisibles al ojo humano. Desde una perspectiva clínica, estos organismos debilitan el sistema inmunitario de los animales, absorben nutrientes esenciales y pueden provocar microhemorragias internas, lo que hace esencial la detección precoz de su presencia. Es crucial aprender a identificar las señales sutiles de infección parasitaria para proteger la salud de tu compañero y la de tu familia. Muchos de estos parásitos son zoonóticos, lo que significa que pueden transmitirse a los humanos, afectando especialmente a niños y personas inmunodeprimidas. Un signo visible que debe encender las alarmas es el clásico comportamiento del trineo, donde el animal arrastra el ano por el suelo, debido a la picazón e inflamación severas en la zona perianal. Esto no es un juego, es una respuesta desesperada a la incomodidad ocasionada por los parásitos o la irritación de los sacos anales. En el aspecto físico, una mascota infectada puede presentar un pelaje opaco y quebradizo, resultado de la deficiencia de vitaminas. Adicionalmente, un abdomen distendido y un apetito voraz pero sin aumento de peso son otros signos claros de advertencia. A menudo, estos animales también sufren de episodios intermitentes de diarrea pastosa, vómitos, letargo y encías pálidas, que pueden indicar anemia en desarrollo. Para un diagnóstico preciso, nunca debes basarte en suposiciones. Es fundamental realizar un análisis coprológico en un laboratorio veterinario que revele la especie exacta del parásito mediante microscopía. Esto es vital, ya que los tratamientos varían. Los gusanos planos requieren praziquantel, los redondos se tratan con pirantel o milbemicina oxima, y los protozoos necesitan antimicrobianos específicos. La prevención es la mejor herramienta médica que podemos emplear. Se recomienda establecer un calendario de desparasitación interna cada 3 meses y recoger las heces de inmediato durante paseos para evitar la contaminación del ambiente. Igualmente, es importante evitar el suministro de carnes crudas y el acceso a aguas estancadas. Mantener la salud intestinal de tu mascota no solo mejora su bienestar, sino que también protege a toda la familia de posibles zoonosis. Con estos cuidados, tu compañero peludo llevará una vida más saludable y feliz. Suscríbete para más consejos y comparte con otros dueños de mascotas para ayudarlos con estos conocimientos.